Nggak tega saya mah. Bang, saya bilangin di muara banyak anak kancil baru turun dari Gunung Sindur. Abang jadi jawara badannya kecil, mending pulang bang, cuci kaki terus tidur. Coba itu kalau ngomong, bang, lu pakai ngatain badan gua kecil bang. Ah, beli mentega di Bengkulu buat ngasih kutilang sama perkutut. Sebetulnya gua nggak tega lawan lu. Nah badan lu tinggal tulang sama kentut. 2 kali saya dihina, 3 kali saya kasih hadiah dia. Bang, sekarang begini aja, jari tangan gua ada 5, ada jempol, ada jari manis. Gua nantang lu terima, tapi kalau ketampol lu jangan nangis. Nah, jadi bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lu tukang berantem, gua juga tukang berantem. Jangan berhenti kalau belum ada yang mati. Wah. Jangan ada yang mati kang, bini abang anaknya banyak. Bang, udah bang, bang. Kita malu bang, kita orang Betawi kalau pakai berkelahi. Sekarang begini aja deh bang, bagaimana kalau kita damai aja bang? Bang, astagfirullahaladzim. Maaf bang, bentar ya. Ayo. Bang makan somai di atas meja, bang makannya di waktu pagi. Iya. Damai boleh-boleh aja. Cuma satu bang yang saya minta. Apa tuh bang? Tahun depan nih acara kudu diadain lagi. Oh jadi begitu bang. Deh, ini permintaan dari panitia. Tahun depan acara seperti ini harus dibikin lagi deh. Nah, katanya setahun 2 kali. Jangan setahun 2 kali bang, kalau bisa sehari 3 kali. Abang minum obat. Jadi sekarang gini aja bang, ini untuk lebih jelasnya tahun depan mau seperti apa, kita dengerin aja langsung bang ya. Apa kata Babe Haji Oding? Saya persilakan bang. Alhamdulillah. Ayo be, silakan.